Ee wonnerschéine gudde Moien alleguer fir déi 41. Foire Agricole a fir d'fënnefte Kéier och op FAE TV live aus der Däichhal zu Ettelbréck. Vill, vill Kanner si scho ronderëmt eis um Site, erëm eng 3.000 aus verschiddene Schoulklassen aus dem Land, déi wëlle weisen, wéi schéin a wéi villsäiteg dass eis Landwirtschaft ass. A mir probéieren iech dat och an déi gutt Stuff ze bréngen, natierlech erëm mat villen Invitéen um Plateau, ville mobile Reporter och um Site dobaussen, engem super Gewënnspill mat Top Kaddoe fir iech, natierlech op der Social Media Säit vun der Foire Agricole an donieft vill vill Impressiounen déi iech Appetit solle maachen haut, muer an e Sonndeg heihinner ze kommen. Et ass all Dag op vun 9 bis 7. Bei mir um Plateau vun FAE TV haut de Moien, jo 4 Premièrë souzesoen. Dir kennt se alleguer, mee déi eng oder déi aner hu schonn bëssen am Hannergrond vun der Foire Agricole geschafft, déi aner sinn an enger neier Funktioun hei. Ech begréisse ganz häerzlech, Ladies first, eis Landwirtschaftsministesch Martine Hansen an d'Anne Dirks hei vum Comité d'organisation an dann natierlech de Misch Thielen, deen dann an deem Exercice vun der Organisatioun assistéiert an, duerfir fänken ech och mat him un, den Haushär hei vun Ettelbréck, de Bob Steichen, den neie Buergermeeschter. Bob, gudde Moien. Gudde Moien. Et kann ee jo elo wierklech net soen, dass du nei an deem Job bass, well du hues scho virdru ganz vill mat dëser Foire agricole ze di gehat, ne? Jo, dat ass ganz richteg. Wann ech esou zeréckdenken, ech menge mat 14, 15 Joer hunn ech ugefaangen hei ëmmer iergendwou bei engem Veräin ze hëllefen. A säitdeem ech am Schäfferot war, 2015, war ech eigentlech och am Schäfferot ëmmer zoustänneg fir d'Foire agricole. Dat heescht, et ass elo net alles dëst Joer nei fir mech, meng Funktioun wuel, awer dat ronderëm hei an déi lescht Deeg vill um Site sinn, dat ass e bësse sou wéi déi Jore virdrun an mécht mer nach ëmmer grad esou vill Spaass. Et ass dee gréisste Bauerenhaff aus dem Land, 46.000, déi Zuel muss ee sech mol einfach nach eng Kéier duerch de Kapp goe loossen. Wéini huet schonn en Event hei zu Lëtzebuerg Vläicht eng Schueberfouer nach, 46.000 Visiteuren an 3 Deeg. Aus der ganzer Groussregioun kommen se heihinner. Et ass och dat Event fir Ettelbréck, wou e Joer dru geschafft gëtt, ne? Jo, natierlech. Also mir sinn immens houfreg op dat Event. Mir sinn och gären dee gréisste Bauerenhaff aus dem Land a mir sinn natierlech och frou, datt mer kënnen dee ganze Secteur während deem Weekend hei esou positiv duerstellen. Ech mengen, dat ass ganz wichteg. Gesäit een haut schonn déi vill Kanner, déi ronderëm ginn. Dat ass eng angenehm, eng flott Atmosphär a mir wëllen dat jo och eben, datt déi Leit, déi heihinner kommen, Onofhängeg, ob et der elo 46.000 sinn, mir sinn natierlech immens frou, wann et der vill sinn. Wann et der net esou vill sinn, ass et och net esou einfach, dat Joer fir Joer ëmmer erëm ze organiséieren. Mee mir wëssen awer och, datt mir iergendwann, wat d'Visiteurszuelen ugeet, eng Kéier op ee Maximum wäerte kommen. An dat ze halen, mengen ech, dat ass den Defi vun den nächste Joren. Mee wéi gesot, do si mer ganz zouversiichtlech, och dëst Joer. Ech mengen, et geet gutt un a mir si wierklech zouversiichtlech, datt mer erëm eng exzellent Foire hei kréien. Komm, mer kucken eis mol nach e puer Biller vum leschte Joer un, wou mer da flott Impressioune kréien, wéi dat um Site ausgesinn huet. Also do war richteg eng lass an natierlech och eis Ekippen hunn dat zesummen agefaang. Hei gesi mer schéin Dronebiller aus der Luut. Dat zitt sech jo bis hannen an d'Wise souzesoen an duerfir och dëst Joer déi éischt Editioun vun den internationale Grénglanddeeg. Jo genau, also mir hunn u sech während Corona hu mer, oder dat éischt Joer och no Corona, wou mer erëm eng Foire haten, mee mat begrenzter Visiteurszuel, u sech 3.000 mateneen um Site war deemools d'Reegel. Do hu mer op dee Site, déi aner Säit vun der Uelzecht, verzicht. Dono, déi lescht zwee Joren, hu mer dat awer erëm mat opgebaut an dëst Joer hu mer eigentlech eng Rekordzuel vun 350 Aussteller. An ech mengen, dat weist e bëssen d'Panoplie vun deem Ganzen an och den Erfolleg iwwert déi lescht Joren, datt d'Leit an och d'Aussteller wëllen heihinner kommen. Ech huelen d'Martine Hansen do derbei, well d'Martine Hansen war als Direktesch vun dem LTA, dem Lycée technique agricole an der Zäit hei, als Educatiounsministesch, wou jo och dann vill vun der Landwirtschaft gefrot gëtt, an elo Eng éischt Kéier als Landwirtschaftsministesch, wéi fillt ee sech? Ech sinn einfach nëmme frou. Et ass einfach eng Freed, fir hei op der Foire Agricole ze sënn. Wéi gesot, dee gréisste Bauerenhaff an der Stad, wou mer dovunner profitéieren, nit an der Stad, An der Nordstad, jo. gréisste Bauerenhaff iwwerhaapt, a wou mer dovunner profitéieren, fir wierklech de Leit, de Kanner, jiddwerengem ze weisen, wat eis Landwirtschaft ass, well mer hunn do ganz vill ze bidden. Eng Fënster fir jiddereen, vun deene Klengsten un. Et ass wichteg, och de Kanner schonn ze soen, Esou schmaacht Lëtzebuerg. Jo, well mer produzéieren, oder eis Bauere produzéieren immens gutt Liewensmëttel a ganz dacks wëssen d'Kanner, ewer och déi Grouss ni méi unbedingt, wéi déi Liewensmëttele produzéiert ginn a wou se herkommen. An dofir ass dat hei déi eemoleg Geleegenheet, fir dat jiddwerengem ze weisen. Wéi stellt sech de Ministère duer? De Ministère hott och ee ganz grousse Stand, wou mer zwee Schwéierpunkten hunn, eemol dann regional, saisonal, a fir och do ze soen, mei kaaft bei eise Baueren, kaaft Produkter, déi hei zu Lëtzebuerg produzéiert ginn, dann ënnerstëtzt Der u sech eis Landwirtschaft, Der maacht eppes. Guddes, well Der kaaft gutt, qualitativ héichwäerteg Liewensmëttel an Der maacht och nach eppes fir eis Kulturlandschaft, well eis Bauere prägen eis Landschaft dobaussen. Dann hu mer ewer och nach den Anti-Gaspi, well dat ass och eppes, wat eis um Häerz läit. Mer wëlle gäre géint d'Liewensmëttelverschwendung virgoen. Ganz vill Liewensmëttel landen am Drecksback, déi nit unbedéngt missten do landen. An do hu mer och ee ganz, ee gudden Deel vun eisem Stand, dee mer dozou konsakréieren. An dann hunn ech jo nach de Konsumenteschutz och nach, deen um Stand ass, dee e bëssen opkläert, wéi eng Rechter datt den d'Konsumenten hunn. Et ass dat gréisst Green Event hei am Land, dat muss een och mol nach eng Kéier betounen. Et kritt een hallef Portiounen z'iessen, och dat ass eng flott Initiativ. An, Bob, vun den Ettelbrécker Veräiner zerwéiert, och dat huet e bëssen Nohaltegkeet am Gedanken. Well Dir triet alles souzesoen u Gewënn of, wat an dem Iessen an Drénken, an dat ass jo jett, hei entsteet. Dat ass ganz richteg. D'Veräiner bezuelen och kee Standgeld, well mer wëssen, datt se immens vill sech hei investéieren déi 3 Deeg. An et muss ee jo awer emol, ech hat gëschter Owend nach mat engem Rieds vun engem Veräin, engem President vun engem Veräin, dee sot, et muss een awer emol hei am Land een Event sichen, wou iwwer 3 Deeg 46.000 Leit just vu Veräiner bekäschtegt ginn. An déi Veräiner ginn sech och wierklech alleguerte Méi. Si probéieren hire Stand flott ze gestalten. Si probéieren och, wat d'Menüer ugeet, datt eng gewëssen iwwert déi, iwwert dee ganze Site u sech verdeelt an iwwerall verschidde Saache fënnt. A si schaffen natierlech och alleguerte wierklech mat Lëtzebuerger Produiten. An dat ass schonn, mengen ech, a jidderee steet och voll a ganz do hannendrun an a jidderee kënnt gär heihinner. An dat ass awer, mengen ech, dat, dat spigelt bësse sou de Charakter vun der Foire, mengen ech, erëm. An natierlech si mir dann och frou, eis Veräiner, Fir déi ass et ee ganz wichtege Weekend, wat d'Recetten ugeet. An op där aner Säit hu mer dann d'Visiteuren, déi op déi Aart a Weis hei bekäschtegt ginn. Dat ass eigentlech scho wierklech genial. An do si mir natierlech och wierklech houfreg drop, datt dat zesumme mat der Landjugend och sou gutt hei klappt. Mir hunn e puer Biller gedréint, och déi lescht Deeg vum Opbau. Wéi darf ee sech dat bei der Gemeng virstellen? Sinn do Leit fräigestallt, déi soss näischt maachen? Bon, nieft eiser Organisatiounsekipp, déi 4 Haapt, déi 4 Haaptleit, hu mer u sech permanent ganz, ganz vill Leit um Site. Also dat ass zäitweis bis 50 Leit. Dat, dat bréngt bësse sou een an dat anert. Also jidderee weess, wat dëse Weekend hei ze maachen ass. Jiddereen iwwerhëlt och déi Responsabilitéit, déi e kann. Jiddereen huet och Eegeninitiativ. An ech weess, gëschter Owend ass ebe well d'Wieder dëst Joer déi lescht Deeg dann awer e bësse méi reenereg war an Ass bis awer 11 Auer geschafft ginn hei um Site an ech war och dunn esou laang nach hei, si bëssen ronderëm mat hinne kucke gaang wou wat nach ze maachen ass an jo et ass einfach jidderee motivéiert, brauch ee keen ze froen, kanns du wannschgelift nach dat an dat maachen, kënnt eigentlech vum selwen an dat ass jo wann eng ganz Equipe esou vill Leit hannert esou engem Event stinn ass dat eigentlech genial an da mécht dat och Spaass. Déi ganz Woch virdrun an e Méindeg da bësse manner, mee dann dono geet et da erëm u fir déi Editioun dono. An d'Responsabilitéit, déi leit jo neierdings an den Hänn vum Anne Dirks a vum Misch Thielen. Dir hutt dat geierft, mengen ech, aus gudden Hänn, ne, vum Michel Santer a vum Jeff Boonen. A wéi war et elo dat Joer, wann een alles zum Deel nei entdeckt, well Dir zwee hutt jo awer schonn och déi Saach begleet zanter enger gudder Zäitchen, ne? Also d'Organisatioun vun der Foire, dat ass schonn e groussen Challenge. Et ass awer och e flotten Challenge gewiescht, dass zënter Januar hunn de Misch an ech elo eemol Vollgas ginn, fir dat heiten op d'Been ze hëllefen ze setzen. An et ass eis kee Moment langweileg ginn. Et sinn esou vill verschidden Facetten, wou een hei un der Foire muss drun denken. An et léiert een enorm derbäi. Et ass wierklech ganz flott. Mee d'Demande ass immens grouss. De Bob huet et gesot, iwwer 350 Aussteller, en neie Rekord. An et ass nach eng Waardeschlaang do. Also d'Landwirtschaft an dës Evenement huet e Risenzoulaf. Jo, also mir honn esou vill Aussteller wéi nach ni. Ok. An et ass effektiv eng Waardeschlang do. Dat heescht, fir d'Zukunft gesäit et och gutt aus, datt mer wäerte weiderhin interessant Aussteller hunn, déi hei wëllen ausstellen. Gëff eis all d'Informatioune fir déi Leit, déi elo nokucken. Wéi leeën sech am beschten u fir heihinner ze kommen? Den ëffentlechen Transport ass ëmmer de beschte Plang, he? Ëmmer de beschte Plang. Mir si 700 Meter vun der Gare ewech. Dat packt een. Do kann een och nach de Citybus huelen, dann ass een nach méi séier bei eis. Mir hunn awer och fir déi, wou den ëffentlechen Transport net déi best Optioun ass, e Parking zu Schieren a virun allem zwee Opfangparkingen, ee bei der Laduno an een um Karelshaff, vu wou aus dann Navetten op de Site fueren. D'Billjeeë kritt een online, kann een natierlech awer och hei an der Kees kafen. Jo, also d'Billjeeën online, déi kaschten 8 Euro, woubäi d'Billjeeën an der Kees 10 Euro kaschten. Dat heescht fir d'Sparfüchse, do wär den Online-Ticket dee richtege Moyen. Dobäi muss een awer och soen, datt d'Kanner ënner 16 Joer gratis erakommen, wa se beim Accompagnement vun hiren Elteren derbäi sinn. An jo, ech denken, dat. Et ass e flotte Moyen fir wierklech vill ze gesinn fir wéineg Geld. A propos Kanner, ech setzen direkt do un, well de Moien bal 3.000 Kanner hei um Site si mat hirem Lehrpersonal natierlech. A mir waren och schonn de Moie fréi mam Mikro ënnerwee, wäerten Iech elo gläich déi Biller och weisen. FAE TV iwwregens gesitt der op rtl.lu, op fae.lu an op allen Social Media Plattformen. Martine Hansen, wann ee sech elo als Ministesch eppes misst wënsche fir déi nächst 3 Deeg, wat wier dat dann? Fir d'éischt wënschen ech mer, datt d'Wieder matspillt. Hokt gesäit et jo gutt aus, muere wësse mer nach nit esou genau. Mee och wann et nit ganz matspillt, kommt einfach heihinner, et ass derwäert. Kuckt wat eis Landwirtschaft ass, profitéiert dovun. Et ass wéi gesot eng eemoleg Geleeënheet, dat do kritt der nëmmen eemol am Jor während 3 Deeg gebueden an dovunner muss ee profitéieren. Bob. Jo, ech ka mech nëmmen deem uschléissen. Zefridde Gesiichter, wann d'Leit hei erausginn, ech mengen, dann hu mer, dann hu mer gutt geschafft.